Meunyoe sepakat kembali kepada aturan syariat, mandum masalah teupat lah. Hana meunurot heuet nafsu maséng-maséng. Nah, meunyoe keuhidupan tanyoe ka lagée nyan tatem peulaku, berarti udeb geutanyoe nyan ka ibadah, seulalu berpahala. Oh, ilôn nyan han lôn peubuet, han jeuet bak Allah, han jeuet bak agama. Ka pakon neupeubuet, nyoe ata geuyue lé agama. Nyan ibadah mandum. Apapun buet, hana meucéh meureutek seumeujid. Nyan nyang peureulée ingat. Peureulée ingat. Nyang ban. Ha. Meuseu hana sesuai ngon syariat, hana gét cit. Tacontoh, "Kama lau sumta yaumal aidi wa ayyamat tasyrik, takunu asian." Sebagaimana engkau berpuasa di saat hari raya. Uroe tasyrik tapuasa. Kan ka gét that geutanyoe nyan, teungoh maksiat, dosa. Leupah gét geuh nyan uroe-uroe raya geupuasa. Meunurot droe ku leupah saleh geuh nyan. Meunurot geuh nyan. Padahai ka meunurot agama geuh nyan sedang bermaksiat geujak puasa teungoh uroe raya. Ka itamong uroe raya mantong puasa geuh nyan. Teungoh uroe tasyrik ka geupuasa geuh nyan. Keu ureuëng hana muphom leupah saleh geuh nyan, uroe-uroe raya geupuasa. Pane saleh nyan, dosa. Pakon? Han sesuai ngon syariat. Sesuai ngon agama, bék ta-eu hi tanyoe. Kon ngon hi, agama nyan kon ngon hi. Hi keunan hi. Lagée ureuëng bangai hi saleh. Nyan bangai hana geuteupeue, hana geuteupeue peugah haba pih. Peugah hana geuteupeue peugah pih. Saleh that, hana le haba pih. Padahai kon ngeut. Harôh beda di teuh ngeut teuh saleh. Kan? Teuh ibadat, teuh maksiat. Nyan harôh beda. Geupeureulée ukoran jih ngon iéleumé mandum. Ha. Jadi, awak meukaya raya curuban tapike ka saleh, padahai ka roh Banggali tu. Ada ureuëng jameun ka com jaroe Banggali, geupike ulama rayeuk that. Nyang ni doh meusé bi Banggali nyang pu ureuëng nyoe ka tugau-tugau nyoe. Ha, jadi simpulan jih peue? Ha. Peue neupeugah lé Imam Al-Ghazali, "Yanbaghi laka ayyakuna qauluka wa fi'luka muwafiqan lisyar'i." Maka sepantasnya, sepatutnya perkataanmu, perbuatanmu sesuai dengan syariat. Izil ilmu wal amal bila iqtida'i syar'i dalalah. Karena ilmu dan amal tanpa mengikuti syariat itu sesat. Teuh sesat, ilmu geutanyoe han sesuai ngon syariat, amal dan sikap perilaku geutanyoe han sesuai ngon syariat, itulah sesat. Asai ka han sesuai ngon syariat ngon agama, nyan sesat. Ha, inoe sibuk ngon aliran sesat. Troh aliran sesat, peugah nyoe, peugah jih, sibuk masalah. Ya, padahai nyang sesat dum beureukan hana payah aliran meutabu. Hai teuh hana iéleumé. Nyan sesat hana aliran geuh ya. Sesat jok keudroe mulai manyak geuh sesat sampai trok meuninggai geuh sesat. Hana geuteupeue-teupeue. Keuneuk peusesuai ngon syariat, hana iéleumé. Ha. Uroe nyoe kan pendidikan bak geutanyoe hana ipeupenting syariat. Péng le habéh pih syariat na glah. Ha, jai kula ka lhèe boh bloh, 12 boh glah, keudroe nyang na glah. Ha. Wa yanbaghi laka alla taghtarra bisyathi wa tamat sufiyah. Ha. Lé nyan seupatot gata bèk teutipu deungon peunampilan-peunampilan sufi. Ya, peunampilan. Sabab meunyoe untuk peunampilan siat ka jeuet tu. Ya ureueng geujak peugah Abu Kuta saleh dah ureueng. Ha, geujak bak Abu Kuta, kalon dah Abu Kuta pakai rida, pakai. Oh, iroe ku jeuet ku. Geuwoe gaya ju cok jadi tak gabeuet han. Ibadat dan. Iya geurida sagai. Peugah haba geuroh-roh keu jih nyan. Yang penting rida surban. Nah, nyan keuh peunampilan-peunampilan. Kan meunan jih. Ha. Kon bak bajée, kon bak pakaian. Sufi, artinya ureuëng nyang suluk jalan Allah nyan, li'anna suluk hadhihi tariq yakunu bil mujahadah wa qat'i syahwatin nafsi. Karena suluk menjalani tarekat sufi adalah dengan mujahadah dan riyadah dan melawan nafsu. Kon ngon penampilan, buet lawan nafsu. Ka bit talo nafsu, ka meunang, meunang perjuangan lawan nafsu, lian riyadah, latihan, melakukan sesuatu yang sulit dilakukan oleh orang lain, sampai mampu istiqamah di dalam taat. Lheueh nyan di dalam peubuet ibadah menjadi kesenangan kon beban, hana mupaksa, kon tergantung mangat teumong beungéh hana. Beutôi-beutôi berhasil mujahadah ngon ileumé-ileumé nyan mandum. Nyan nyang beutôi keu ureuëng saleh, ureuëng sufi. Kon ngon penampilan. Ya. Wa'lam, dan beutateupeue lé gata, anna lisanal mutlaq wa qalbal mutbaq al mamlu bil ghaflah wa syahwah alamatu syaqawah. Yakini olehmu, hai anakku, lidah yang tidak terkontrol, hati yang penuh dengan kelalaian, lupa Allah, itu tanda celaka. Nah, geupeugah. Lidah até meututoe hana kontrol, hana ileumé untuk kontrol lidah. Peugah aju peue-peue nyang rôh. Hana peutimang nyoe jeuet bak agama, nyoe han jeuet. Nyoe rugoe bak agama atawa laba, hana. Pokok jih lidah nyan leuh aju meunan. Ha, tanpa kontrol. Kontrol agama, kontrol ileumé. Hati yang lalai, lupa Allah. Ha, nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Lheueh nyan, nyang na hanya mengikuti nafsu. Ha, nyan geupeugah alamatu syaqawah, tanda-tanda celaka. Lalu. Nah, sehingga dipeugah lom bak teumpat laén lé Imam Ghazali, tanda sidroe hamba hana neupeureumeun dan neupeuduli lé Allah adalah sibuk dengan sesuatu yang hana penting. Ha, alamatul i'radillah 'alal 'abdi istighaluhu bima la ya'ni. Ha, hamba-hamba nyang hana neuhargai lé Allah, hana nilai bak Allah, tanda jih adalah sibuk dengan sesuatu yang hana penting. Kon ata nyang penting-penting. Nanti ati yang hanya mengikuti nafsu, lidah yang tidak terkontrol, itu tanda hamba yang celaka. Ha, maka geutanyoe tausaha, bék roh na, bék na tanda nyan bak geutanyoe. Ha, kontrollah lidah. Berbicaralah yang baik-baik. Diam dari yang tidak baik. Watée tameututoe, bék meukaleuh teuh. Ha, meunyoe han tateupeue nyan beutôi, geuiem ju mantong. Ha, nyan peurunoe meurunoe ileumé teuntang kontrol lidah. Ha, karena le that ureuëng nyang tamong lam neuraka hasil dari lidah. Dosa nyang paleng gampang tapeubuet ngon lidah. Meunyoe dosa laén, puih bak tapeubuet. Kadang payah na pangkai, taneuk meujudi hana pangkai, hase sit. Kan? Oh, taneuk, beuna pangkai mandum-mandum. Taneuk korupsi, hana jabatan, payah hase sit. Rupa dia hase cuba hana jabatan, hék that. Tapi meunyoe ngon lidah, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Tajungkat-jungkat keueng keu gob, gob teungoh-teungoh, itanyoe taupai, iteupeue tai, itanyoe ka meudosa. Maka Abu Bakar bak geujaga lidah, kiban ureuëng nyang geujaga lidah. Untuk bék roh meututoe nyang kon-kon, aneuk batée geusalah bah. Ha, untuk jaga, untuk kontrol, geusa aneuk batée, watée tinggai keu aneuk batée, watée nyan teungoh geujaga lidah. Meunyoe peugah haba nyang penting, ulée aneuk batée lé peugah haba. Ha, trok bak keunan seumangat ureuëng nyan memperbaiki diri. Tanyoe hana. Dek nan gét ureuëng nyan, Abu Bakar pat kureueng gét ureuëng. Tah hana payah trok bak ngon batée tadi. Tapi bak ie geudat-dat. Karena geupeugah, le that aksaru ahlin nar min hasaidi alsinatihim. Le that asoe neuraka hasil dosa lidah. Seandai jih hana dosa lidah geuh, sunggoh tamong lam syeuruga. Tapi karena dosa lidah hana jadeh lam syeuruga. Maka peureulée iéleumé. Iéleumé peugah haba. Ha, jadi nyoe lam bab kitab ini, lam bab peugah haba nyan leupah luwah haba. Ha, iéleumé jih. Ha, nyoe ureuëng droeneuh neuikot mantong nyoe iéleumé nyan mungkin bak radio. Ya, adab lisan nyan ikot. Meunyoe ka abéh ulang lom. Jangan ulang. Na deungoe radio sabe kan? Ha, ideh jumpa, meunyoe lôn pane aek lôn jak man sabe-sabe. Ya. Ha, dah tahu menjak pi. Ha, nyoe meunan hana peue jak ngon radio ju mantong. Ha, tu undang lôn 100 ribée mantong nyang bloe radio. Nyang undang gurée-gurée laén dum kan. Ha, beu inan sabe-sabe. Ha, na payah peugah acara-acara tadi. Ha, meunyoe sigoe-goe untuk seumangat tanyoe. Ha, kan? Bék tapi bék. Nyang keuh beuet pajan beuet, preh acara sigoe. Tu keuh sigoe, tu nyoe sigoe, wagoe. Lhée goe tabeuet ka meuninggai tu. Kan? Ha, tapi ikuti ju meudeh sabe-sabe. Meutamah iéleumé tanpa terasa. Jadi ka jeuet nyan kesimpulan jih. Dan nyoe pakiban cara untuk menjadikan ibadah adalah kehidupan, agama adalah kehidupan, kehidupan tanyoe adalah agama, tanyoe selalu peue mantong nyang tapeubuet tasesuaikan ngon agama. Beribadahlah tidak cuma di masjid, kapan saja, di mana saja. Bék na lé tutoe nyoe buet nyoe hana urusan agama. Nyoe buet donya, bék na tutoe tanyoe, nyan tutoe kafé meunan. Ha, ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab.